Pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, tŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo pơtah hâo mŭt ga dŏ pih kâo, hâo mơtŏm kâo dŏ đĭt mlam, mlam ni kĕ. Sĭ năn, tĕ ƀơ̆ lĕ, kĕ kông lăn hâo mjai tơlao măn tĕ tŏng hŏng tanda gai kiamat. Nă. Jơ năn tanda, ƀô̆ tanda năn tanda pơkŏng, kông pơjĕ lĕ gai kiamat năn jĕ hâo hi metal. Jơ năn rŭm lơ̆k wă, jơ tanda tŏng 10 năn nă jơ ti se ñu pơsŏ pui. Kơ năn rŭm lơ̆k mơ̆n nă, tăn ti tua ñu nă jơ Dajjal. Pô kĕ kông lăn hâo hi khan tơlao nă jơ, hâo tua jơ tĕ tŏng hŏng pơsŏ pui, tăn Dajjal. Nă, jơ năn mlam ni, insya Allah, tĕ ai kăn hi neo tanda ti kleo. Nă jơ ad-dabbah. Dabbah kơ ni hŏng ni lĕ ñu čăm. Čăm kông ñu tơpĕ mơ̆ng lŏ mai. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo firman lĕ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Jơ năn maksud ayat ni lĕ, tăn hơpin lai puh pơnuih, hŏng ni lĕ puh pơnuih, tơrŭn akăm năn nă, ñu neo, hŏng ni lĕ ñu hâo lĕ neo ti ngŏ kon apih ñu. أخرجنا لهم دابة. Pô mjai lĕ kơ hôi pơtơpĕ neo samrăp kon ñu năn jơ čăm hơsai. Tăn čăm năn ñu tơpĕ mơ̆ng lŏ mai. Pô čăm ni تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Pô čăm kơ ni ni ñu mjai nă pă kon apih ñu kơ ni năn, lĕ sa piă piă manusia, ñu tŏ, ñu či ôh, kĕ kông tanda kâo, kông kơ tŏ khan năn. Tăn čăm kơ ni ñu thâo mjai manusia. Tăn hŏng ni lĕ, pô ñu khan kon apih ñu lĕ manusia, ñu či ôh, kĕ kông tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo khan tŏ tơlam Quran. Tơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo firman kơ lĕ: ثلاث إذا خرجن لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Tơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo mjai lĕ klao jơnih, tăn hơpin lai klao jơnih năn ñu tơpĕ mĕ. Maka gai lai kông ñu iman jia bel năn năn ñu hâo naf'at ôh. Jơ lĕ ñu hâo iman tơlao mĕ ôh ni lĕ. Kông ñu iman ƀiă lĕ bel tanda năn tơpĕ mĕ hŏng ni lĕ ñu hâo naf'at ƀiă soh iman ñu năn. Pô Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ mjai kơ lĕ: طلوع الشمس من مغربها. Ti se ñu ni jơ, gai tơkô̆ mơ̆ng kơyô mai. Nă, طلوع الشمس من مغربها. Tơ ti jua ni jơ wăt Dajjal, hơpin lai Dajjal ñu tơpĕ mĕ. Maka gai lai ñu iman jia bel Dajjal tơpĕ mĕ nă, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo tơtul mư̆ ôh. Kơ yua năn jia tanda pơkŏng. Tơ ti klao ni jơ wăt دابة الأرض. Ti klao ni jơ hơpin lai čăm kông ñu tơpĕ mơ̆ng lŏ mai. Tơ mơ̆ ni hŏng ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ mjai khan tŏ tơlam hadith kơ ni năn. Jơ năn tơ ƀơ̆ lĕ tơgai jơ găn kông păn agama Islam. Tơ năn tơ jăp či lĕ kĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ khan kơ ni năn năn jơ. Ñu akăn hi jơ̆ng mĕ, bel jĕ ƀiă tal gai kiamat năn. Tăn ñu či hasa tanda pơkŏng, mơ̆ng tanda tŏng 10 kông lăn hâo khan tơlao mĕ năn. Tăn čăm kơ ni năn ñu tơpĕ mĕ tŏ ti akhir zaman, ti bel kông manusia năn ñu klă mơ̆ng pơgŭ tơ ăn nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn čăm kơ ni ni kĕ ñu tơpĕ mĕ năn jơ ñu. Hŏng ni lĕ ñu bơgai sơnhai, ñu bơgai sơnhai, neo ti ngŏ găn kông mu'min, găn mu'min ôh năn ñu bơgai sơnhai lĕ bơ. Ñu lĕ găn kông mu'min ñu bơgai sơnhai. Hŏ ni lĕ ñu tŏ lăm ti tơngah ñu nă. Găng kông mukmin iman jin pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya lĕ tŏ rơwiêng čăm hŏng čăm ñu nă, ñu mte tăn te, ñu mte jơlan nur nă, mte pơnlư. Hŏ nă mơ̆ jia lĕ găng nă găng mukmin. Tơl găng kông tiah kan pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu. Ñu pơai sơña lĕ tŏ ti pơtŭng ñu nă čŭ. Samrăp găng kông tiah kan hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jia sa alamat, kông pê lĕ čăm ñu tơpĕ mơ̆ ñu pơai tăn te lĕ nă. Anăn bơni hŏ ni lĕ či tăn te ti klao. Mơ̆ng tăn te kông, tăn te puăng kông mơ̆ jĕ lĕ. Pơai kơjăm mă nă jĕ mă tăn. Anăn tăn te ti pă, tulu'is syams min maghribiha. Jia lĕ blĕ kơnai anăn yơh, tăn te ti pă, hơpĭn nă êngai ñu tơpiă mơ̆ng kơyô mai. Êngai ñu tơpiă mơ̆ng kơyô mai, hŏ ni lĕ pê nă phlač pê. Êngai tơpiă mơ̆ng kơng ngŏ ni soh, ƀă tơtŏm tơpiă mơ̆ng kơyô mai. Kĭ ni mai, kĭ ni kŏn, găng kông tiah kan, tơ čngăl lah. Hai ƀai mai ni kĭ ni sa, ti sa. Jia nă Allah Subhanahu wa Ta'ala kơnŏ firman kơ lĕ, "Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikah, aw ya'tiya rabbika, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yauma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha, lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intadhiru inna muntadhirun." Surah tŏ lăm surah Al-An'am, ayat 358 nă. Jia nă maksud ayat kơnai lĕ, bơnă pao khitab nă pă găng kông hŏ jia Allah Subhanahu wa Ta'ala nă. Tơlă kŏn nă pih hơ čang kĭ, hal yanzuru illa an ta'tiyahumul malaikah, rơ̆ kŏn nă pih hơ čang, ƀiă tơpê malaikat ñu mơ̆ yua kŏn nă pih hơ, ƀăn kŏn nă pih hơ jia rơ̆ kơ yua pơ. Hŏ ni lĕ pao khitab nă pă kŏn găng kông tiah kan kơnai nă. Illa an ta'tiyahumul malaikah, hơ jia ƀiă tơpê malaikat ñu mơ̆ yua hơ, ƀăn hơ jia rơ̆ kơ yua pơ. Aw ya'tiya rabbika, rơ̆ kơ ƀiă tơpê pêl kông, hŏ ni lĕ pêl kông gơ̆ iu hơ mai jơnum jơmreh nă, rơ̆ kơ hơ jia pê nă, rơ̆ kơ yua pơ. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, yauma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan. Rơ̆ kơ hơ čang ƀiă tơpê tăn te kơnai nă ñu tơpiă mai. Tăn te prŏng, tăn te kiamat nă. Pơpao khan kơ lĕ, yauma ya'ti ba'du ayat, jia lĕ pơgai kông tăn te ñu tơpiă mai, la yanfa'u nafsan. Pĕn pê anăn nă hŏ naf'at ôh, jia lĕ kŏn nă pih hơ jia, iman jia tŏ tơpê anăn. Jia lĕ kŏn nă pih hơ tơ hŏ jia tŏ tơpê tơlao mai ôh. Jia nă Allah khitab nă pă găng kông tiah kan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơl pê nă ni lĕ hơ hŏ pơjă kiă soh, hŏ pahla kiă soh, mơ̆ng iman jia kŏn nă pih hơ, jia lĕ kŏn nă pih hơ jia Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ng tơlao mai ôh. Qul intadhiru, pơpao khan Nabi Muhammad lĕ, wĕ kŏn nă pih hơ gông čăm wĕ, inna muntazirun. Tơl kâo nă kâo gông čăm kŏn nă pih hơ wĕ. Allah Subhanahu wa Ta'ala tơp lĕ, kâo kơ pŭng dŏ čang kŏn nă pih hơ, ƀiă tơngai čang kŏn nă pih hơ, ƀiă tơngai tai sơtang masat, kâo iu kŏn nă pih hơ pơtŏm, kâo čang hơ pê anăn yơh hơ ƀoh yơh. Hai yua pơ kĭ yua pơ. Bơnă lĕ pao khitab nă pă găng kông musyrikin, găng kông tiah kan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơl nă tih mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "La taqumus sa'ah hatta tatlu'us syamsu min maghribiha." Hơtih ni maksud ñu lĕ, ti hŏm te čơ̆ng kiamat ôh, melainkan te êngai ñu tơpiă mơ̆ng kơyô mai. Tơlơi êngai tơpiă mơ̆ng kơyô mai ƀăn. Hŏ ni lĕ êngai kiamat nă ñu akan hĭ mai tal yơh. Fa iza ra'ahan nas, tơl nă pê lĕ manusia ñu ƀoh ñu anăn nă. Amana man 'alaiha. Kŏn nă pih ñu lĕ, ô, kâo jia yơh, kâo jia yơh. Kâo jia lĕ pao kơ đĭ pao tih yơh. Fa zaka hin, tơl hơtih Rasulullah kăn jia lĕ, tơl tơpê anăn, la yanfa'u nafsan imanaha. Yua lĕ ñu jia pê anăn nă, hŏm naf'at kiă soh nă pă kŏn nă pih ñu, iman ñu anăn. Jia lĕ kŏn nă pih ñu hŏ iman jia, lam takun amanat min qabl. Jia lĕ ñu iman jia mơ̆ng tơlao mai ôh. Tơl nă tih Sahih Al-Bukhari. Jia anăn tơ ih ƀuh lĕ, êngai tơpiă mơ̆ng kơyô mai, pơ anăn jia sa tăn te prŏng. Kông tơ tơpih kơ djă jia, lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt kuasa ngă nă pih. Hŏ ni lĕ kăt kuasa kơ êngai tơpiă mơ̆ng kơngŏ mai. Ta kăt hŏ kuasa ôh kơ pê êngai tơpiă mơ̆ng kơyô mai. Ôh kăt kua sa pơjeng 7 tal ngi 7 tal lau. Ta tia hŏ kua sa, kăt hŏ kua sa, ôkê, kăt nang ngă bơkai ngai kơ mơ̆ng kơyô mai. Jơlan tê yau, ji nai hakiki kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan tê tŏ dalam Quran. Tê ăn hadis Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tê ti ƀuh lĕ, tăn tê ê gai pĕ mơ̆ng kơyô mai ji sa tăn tê kông ngă bơkai alam ni ñu pre prul. Ñu pre prul, chăp đam pre prul, ñu khŏh hŏng thâm đa. Kông tê tŏ ƀuh ê gai ni. Ji năn tê yap ji, nai hakiki kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan. Bơni tăn tê ti pă. Wơ̆t tăn tê ti lơmơ̆, tăn tê pơkŏng Nuzul Masih Isa bin Maryam alaihi salam. Tăn tê ti lơmơ̆ nai yơh Nabi Isa trŏn mơ̆ng ngŏ lơngi mai. Sĭt ta pŭ, kông ia nai čơmlai čơmlai yơh kơ tê nâng hŏ ta lŏ. Nâng kơ ñu ji lĕ. Ngao đa la, tơ tŏ mơnuih hŏ trŏn mơ̆ng ngŏ lơngi mai păng. Bơni kua sa pao Allah alam. Nè. Hŏ nai lĕ pao bơkai Nabi Isa nè. Jơ̆ng mă hŏ mê ơ hŏ nă mư mơ̆n, jơ̆ng mă hŏ. Nè, pao kua sa Nabi tê nè. Hŏ nai lĕ pao nè kua sa Nabi, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Nè. Tê ƀuh lĕ, jơ̆ lĕ tê nai khan phŏng Yahud phŏng Nasara lĕ Nabi Isa tơ lơngi nai ñu klao bơkai ñu ji ôh. Kơ yua ñu nè, kông ñu lĕ ñu pơmtai Nabi Isa bơkai yơh. Nè, yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏ firman lĕ: "Wa qaulihim inna qatalnal Masiha Isa ibn Maryam Rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum." Tê Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏ firman lĕ: "Wa qaulihim", pŭ mơnuih kon Nabi ñu nè, kon Yahud, kông ñu tŭ ji jing pơmtai Nabi Isa. "Inna qatalna Masiha Isa ibn Maryam." Sa biă biă kâo pơmtai Nabi Isa bin Maryam yơh. Čơgăng kông nom sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nè. Čơgăng kông mư̆ wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala nè. "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum." Tê Allah Subhanahu wa Ta'ala khan bĕ lĕ, tê kon Nabi ñu hŏ kăn, hŏ pơmtai Nabi Isa ôh soh. Tê kon Nabi ñu hŏ kăn mư̆ Nabi Isa nè mă čơkeng ôh. "Walakin shubbiha lahum." Tê Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn nă mư̆ găng jơmnuih Nabi Isa. Ngă hŏ nai lĕ găng kông yua Nabi Isa mư̆ jơmnuih. Pô ñu tơ thâo lĕ Nabi Isa nai yơh kông ñu pơmtai nă mư̆ mă čơkeng mư̆ mă kê nè. Wă Allah Subhanahu wa Ta'ala pao kăn nă ti ngŏ lơngi. "Wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi syakkin minh." Tê kơ lai yơh kông ñu tŏ khilaf kơ mơ̆ng gơ̆ng kơ nai nè, mă kơ ñu tŏ să sŏn. Să sŏn. "Ma lahum bihi min ilmin." Tê kon Nabi ñu hŏ thâo ki ôh soh illa ittiba'az zann. Melainkan nă kon Nabi ñu tui hŏng gŭ sŏng sai ñu mơ̆n. "Wa ma qataluhu yaqina", tê Allah Subhanahu wa Ta'ala firman kơ lĕ, tê kon Nabi ñu hŏ pơmtai Nabi Isa ôh. Nè, Allah Subhanahu wa Ta'ala khan tơ lăm surah An-Nisa. Ji năn tê ƀuh lĕ, tui rơyă ayat kơ nai năn, hŏ nai lĕ, Nabi Isa tê tŏ tiŭ. Tiŭ nă, pao nă ti ngŏ lơngi tê. Pô đa snơ̆ng lĕ, tăng mơ̆ng sơm ha tông lĕ pao thăn mă yơh Nabi Isa tŏ tiŭ ngai pơ. Mơnuih hŏ mô jal pao thăn kê, bơnăn kua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu a'lam. Hŏ nai lĕ pao nă kua sa Nabi. Pô tiŭ ngai pơ tŏ ngŏ lơngi tŏ mlai kê mlai, wallahu a'lam. Kơ yua tê hŏ thâo, kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan tê ôh. Kơ nă khan lĕ, kơ pao nă ti ngŏ lơngi tê. Nè. Ji năn tê, yap ji nă ti ngŏ kơ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan. Tê Nabi Isa, hŏ pin lĕ kơ trŏn mai. Kơ tơ mă tŏ ră akhir zaman năn kăt akan hi koh kŭm tui syariat Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hŏ kăn kăt bel syariat phao mă ôh. Kơ yua tê ƀuh lĕ Rasul, mơ̆ng jơmnuăn hŏ nai jơmnuăn, kơ sĭt bel syariat phao. Syariat phao nè hŏ kăn lĕ ji pao kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏ kăn lĕ ană ngă amal ibadat syariat nè čŏng čŏng ti kâo. Đai năn, yua kơ syariat Nabi tê, hŏ nai lĕ pao pơkŏp kơ tê ơ aplen, pơkŏp đa smiăng lơmư̆ wơ̆k tâo, pơkŏp đa ngă ni ngă tê. Tui syariat Nabi Musa tơ Nabi Isa tơ lăng ñu ai čŏng kâo. Ji năn Nabi Isa hŏ pin lĕ kăt trŏn mai tŏ ră akhir zaman năn kăt koh kŭm tui syariat Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tê Nabi lĕ kăt trŏn mai nè tê, hŏ nai lĕ kăt pơčlưh. Kê kông kon Nasara tê Yahud dŏ pao kăt nè. Dŏ pao kăt mơ̆ng tê gŭp čơ čơkeng gŭp kê nè kăt pơčlưh tŭng pih. Tê kăt pơmtai čăm kông kơ yeh. Čăm kông kơ pơharam ƀơ̆ng năn. Yua kơ pui yua kơ nĕ kơ pơmtai klă nŭ pi. Či năn ti bala yua kơ hadis Ibnu Umar. Kăn yua lĕ qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yakhruju dajjal fi ummati fayamkusu 40. La adri 40 yauman au 40 syahran au 40 aman. Fayab'atsullahu Isa bin Maryam." Tăn hadis Abdullah bin Umar kăn hŏm yua lĕ, kơ lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hŏm yua lĕ, "Yakhruju dajjal." Tăn dajjal ñu tơbiă mơ̆, nao ti ngŏ ƀă umat kâo nĕ rơyă pêl. Fayamkusuna, hŏng nĕ lĕ ñu tŏ, ti ngŏ ƀă lâo năn rơyă pêl 40. Pô 40 gai pơ năn ta ñu mơ̆ tơ, kơ 40 yua gai tơ, rĭ kơ 40 yua ha 40 blan, rĭ kơ ha gai ñu yua ha blan tơ, rĭ kơ ha gai yua thăn tơ, pơ năn tơ thâo. Yua tơ thâo lĕ pêl dajjal ñu tŏ mơ̆, ñu ai ha gai ñu nĕ yua ha blan tơ, ha blan ñu yua ha thăn tơ, ha thăn tơ, ha gai yua ha thăn, pơ năn tui hŏng. Wallahu a'lam, tơ thâo kơ ñu ha tŏ mơ̆. Nă. Tăn hơtai mơ̆ng kơ, fayab'atsullahu Isa bin Maryam. Hơtai mơ̆ng năn Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ bơčun Nabi Isa bin Maryam mơ̆, đăm mơ̆ pơmtai dajjal. Nă. Summa yamkusun nas sab'i, tăn hadis mơ̆ng rĭ hŏ tŏ kơ lĕ, summa yamkusun nas sab'ina sab'a sinin. Tăn Nabi Isa mơ̆ng rĭ kăt tŏ sa pi hŏng umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rơyă pêl ñu 7 thăn. 7 thăn mơ̆n tŏ ƀă lâo kăt wafat nă. Laisa baina isnaini adawah. Tăn tơbiă kŏng Nabi Isa tŏ nĕ, Nabi Isa kŏ kŏm hŏng lĕ, pơ manusia nĕ adil. Adil tŏng pih, hŏ hai gah sơtrơng kơ asah. Summa yursilullahu rihan baridah min qibalish Syam. Tăn hơtai mơ̆ng kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ bơčun ngĭn kŏng lĕ ăn, mơ̆ mơ̆ng kơ plai Syam. Mơ̆ mơ̆ng kơ plai Syam, plai Syria nă. Fala yabqa ala wajhil ard ahadun min qabli mithqala dzarratin min khairin au imanin. Tăn Allah Subhanahu bơčun, hŏng nĕ lĕ bơčun ngĭn kơ nĕ, ngĭn kŏng lĕ ăn nă, mơ̆ kơ plai Syam kơ nĕ nă, ñu mơ̆ yua wĕ tŏng pih găng kŏng mukmin. Hŏng nĕ lĕ hŏ hai tŏ ti ngŏ ƀă lâo asah, sơmbai đa găng kŏng iman sĭt đah ñu malaikat ngĭn kơ nĕ ñu mơ̆ tŏng pih. Či năn ti bala bơni hadis Ibnu Umar kŏng kăt khan, bơčiă lĕ Nabi Isa tơ tŏ mơ̆, tŏ samai dajjal tŏ mơ̆ năn. Tơ ti bala Nabi Isa tơ tŏ mơ̆ năn mâo kăt 7 thăn tŏ hŏng tơbiă hŏng drai. Tơbiă mâo kăt nă tŏ. Ih lĕ tơ khia mâo kăt, ta mâo kăt čơ̆ng rơhŏ ƀiă tal pê ni nă. Pơ năn wallahu a'lam tha kơ mâo tŏng kơ yua tŏ ngŏ ngĭ nă. Pơ năn tŏ 4 thăn tơ thâo. Tơbiă ih lĕ mâo kăn tŏ ti ƀă lâo ni. Tơ khia ta mâo kăt tŏ, tơlâo mâo pâo pâo ngŏ ngĭ nă, nĕ lĕ. Tơlâo mâo pâo kăt tŏ, pâo kăt. Nă, nao ti ngŏ ngĭ nă, mâo kăt năn. Hŏng nĕ mâo kăt tŏng pih năn, 40 thăn. 40 thăn năn, hŏng nĕ lĕ tơlâo pâo pâo nao ngŏ ngĭ năn, 33 thăn. Lŏ nao, pêl 4 thăn mă ƀă, tŏ lăng, tŏ ƀă lâo ni 7 thăn kơ, tơ nă mâo kăt sơrăp nă 40 thăn. Hŏng nĕ lĕ mâo kăn tŏ tiu tŏ ti ngŏ ƀă lâo ni nă. Tơ mơ̆ng pâo pâo nao, tăn pâo kăt pơtăn mă ƀă nă. Bơni tui hŏng rơyă hadis kŏng Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn hŏ khan kơ nĕ gĕ nă. Tơ năn tơ hadis mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kăn hŏm yua lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yua lĕ, "Walladhi nafsi biyadihi layushikan ay yanzila fikum ibnu Maryam." Tăn Rasulullah găng kŏng ñu tŏ sa pi hŏng kâo, kŏng ñu čĭ hai tŏ mơ̆ năn yơh, ñu akan hai tŏ mơ̆ Isa bin Maryam. Hŏng nĕ lĕ hukman adlan. Tăn pêl ñu tŏ mơ̆ Nabi Isa kăt kŏ kŏm hŏng, găng kŏ kŏm adil. Fayuksirus salib, tăn kăt hŏ pơčlơh, čơpă. Kơ čơkeng kŏng Nasara tŏ pâo kăt nă, kơ ngă, mơ̆ kăt ngă pâo nă. Wa yaqtulul khinzir, tăn kŏng tai čăm kŏng yeh, čăm kŏng tơ pơharam ƀơ̆ng, hŏng yơh pui. Wa yada'ul jizyah, tăn kăt čĕ. Hŏng nĕ lĕ čĕ pŭn nao ti ngŏ găng kŏng, yua lĕ găng kŏng hŏ iman či ơ nă. Wa yufidul mal hatta la yaqbulu ahad. Tăn Nabi Isa, samai Nabi Isa tơmah nĕ lĕ, pê năn năn, đa sa Nabi Isa kăt kŏ kŏm hŏng adil, hŏng sĭt thâo, jĭt thâo năn, hŏng nĕ lĕ manusia ni ñu hŏ tiăp ao lô. Đa sa hŏ hai kênh pơwanh hai ôh, tiăp ao hai thâo lĕ pơ năn mơ̆ yơh. Rơhŏt ƀiă ta lĕ, hŏ hai găng khăn mơ̆, bu sa tơkŏ khăn mơ̆, tiăp ao hai ôh. Kơ yua đa sa lĕ, hŏng hukum Nabi Isa kăn hŏng adil năn. Tơ năn hadis ni riwayat ñu Muslim. Ta Nabi Isa nă kăt tŏ mơ̆ tŏ tĭl pi lai. Nai jai kơt kăn mĕ tŏ ti Manarah Al-Baida syarqi Dimasyq. Hŏ nai lĕ kơt kăn tŏ ti Manarah Baida, hŏ nai lĕ sum ki yau pom kŏ tih tŏ ti plei Dimasyq tih. Pă ni hŏ nai lĕ tanda ti lơmơ. Nabi Isa kơt kăn mĕ. Kơt kăn mĕ, tui rơyă kŏng tê thâo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơt hŏ khan tê, tui rơyă hơtih Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jơnăn tê ƀuh lĕ tê, hâo wi thâo tanda lơmơ yơh. Kŏng mơjĭ lĕ gai kơyăm ăn jĭ mĕ tal. Pô tanda tŏ pih kơ nai ni ka jơ̆ng mĕ ôh. Tapi ñu kăn ni jơ̆ng rŏ kơnă kơnă ni. Wallahu a'lam thâo kơ pin la ôh. Pô tanda sit sit, kŏng Rasulullah sallallahu kơ hŏ khan, tăm mô hơtôm hal pao, 400 thŏn peh mơ̆n nai lĕ jơ̆ng jĭ pih yơh. Ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nă kơt jĭ, kơ hơki kŏng kơt khan nă piă, ƀă nă hŏ lĕ jơ̆ng mĕ piă, tăm mô tanda sit, tanda prŏng năn hŏ ya ka jơ̆ng, tapi tanda sit nă jơ̆ng mĕ jĭ pih yơh. Jĭ năn hŏ kơ hơki kŏng Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi kơt khan hŏ lĕ jơ̆ng mĕ piă. Nă lĕ tŏ đa tê čang, i rơtơka nă pih năn. Ten tanda ti năm, năn yơh Ya'juj wa Ma'juj. Jơnăn, ya mong tôm ya. Mong tôm. Jơnăn Ya'juj Ma'juj ni, đa sa hương Ya'juj Ma'juj ni mte lô lơwi kĕ, insya Allah. Jơnăn tiêm yai peni pha yau tăn đó. Kơ yua Ya'juj ni ñu ai tah, gơ̆ng gao ñu tah jeng tanda kai tŏ pih. Jơnăn tê ai kăn hi pao mơ̆ nă tŏ ti mlam kai kĕ. Đăm ƀai tê thâo črip lĕ. Ta Ya'juj Ma'juj ñu, kơ Ya'juj Ma'juj ñu čăng kơ lu kơ mơnuih. Pô kon ñu nă ñu yipơ, sifat ñu nă ñu yipơ, pô ñu mĕ nă ñu ngă bơnasa yipơ, kơ yipơ, pô ñu pơmtai yipơ, pô hai pơmtai ñu kĭ kĕ nă bơnăn tê ai kăn hi thâo tŏ ti pê kơnă kĕ. Kơ yua gơ̆ nă ñu mte lô gơ̆ Ya'juj Ma'juj. Pô Ya'juj Ma'juj ñu hâo bloh mĕ yơh. Hâo tăng mơ̆ng samai Zulkarnain mơ̆n yơh. Tapi kăn đa lĕ pao pê ka ñu tơpĕ mĕ ôh nă. Tê năn tê, insya Allah, tŏ ti halaqah hơtai kĕ tê kăn hi thâo mơ̆ng gơ̆ tŏ pih ni. Jơnăn rơkâo tơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pê đa tŭl mơ̆ amali pơtăt tê, jơnih jơnih, tăng mô tê tŏ păng majlis ilmu kơ nai năn. Pê Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭl mơ̆ pahla tê, tê ăn mơ̆ mă pih tŏ lăm, hŏ nai lĕ pơtei ama siam tê tŏ ti ga akhirat tê. نسأل الله أن يجعل أعمالنا في ميزان حسناته في يوم الآخرة. اللهم ارزقنا وافتح لنا أبواب الرزق وأبواب الرحمة. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.